Esto es de día y ahora después meteré de noche. La depuradora la he metido ahí en la caseta del perro, que no la he usado el capullo. La fuente es maravillosa. Y de la depuradora he sacado un cable que va por dentro del pozo y sale la fuente para arriba. Esas luces que están viendo ahí son encendidas por una dinamo que lleva el motor, el empuje del agua. Por la noche se ve algo más, pero yo lo tengo potenciado con más focos. Pero bueno, así queda.
Come posso attaccarlo? Il tubo è da 32, l'attacco è più grande, non riesco ad attaccarlo in nessuna maniera. Manca una flangia, questa, per poterla adattare al tubo che porta l'acqua nella piscina. Donc il n'y a plus d'éclairage qui fonctionne dessus.